Jadi kalau misalkan nggak ada pemberitahuan, baik itu dari posko banjir ataupun dari pintu air Katulampa, nggak bisa membuat warga tuh memprediksi apa saja yang harus dipersiapkan dan kapan harus mengungsi. Artinya kita siaga memberikan peringatan untuk warga di hilir. Awas nih air mengalir ke kawasan hilir di atas norma. Almost whenever rainy season comes, flood will also come to the city. And with flood, it costs millions of dollars. National Disaster Mitigation Agency counted that the flood in early March 2025 cost a 1.6 trillion rupiah, or almost 100 million US dollar loss. More than that, the people must always be ready to save themselves and evacuate. Some 40%, almost half of the flood in Jakarta came from Ciliwung River. This certainly makes most people living around Ciliwung River anxious, just like Pradipta. Kalau buat saya, ketika musim hujan, info banjir atau info ketinggian muka air dari pintu air Katulampa itu sangat penting ya, karena saya tinggal berhadapan dengan Sungai Ciliwung yang di belakang saya ini. But this anxiety is not exclusive to people around the downstream of Ciliwung River in Jakarta. The same feeling is shared by some people who are tasked and devoted themselves to watch the other end of Ciliwung for 24/7. Perkenalkan, nama saya Pak Andi Sudirman, selaku pelaksana OP Bendung Katulampa. Mulai menjadi pelaksana Bendung Katulampa itu awal dari 1 Oktober 1987. Andi Sudirman is one of the watchers at Katulampa Floodgate, a crucial checkpoint for the Ciliwung River today. To us, he appeared so carefree, saying that staying at the post for 24/7 is quite enjoyable. Waking up every morning to the sound of water while enjoying coffee sounds peaceful. But when the flood comes, it was no picnic at all. Tahun 96 yang begitu besar, pertama banjir besar yang mengendang kawasan sekitar Bendung Katulampa, warga di Katulampa itu sendiri. Posisi Bendung Katulampa di sini masih jembatan gantung, air mengarah ke bendung, ke jembatan, terus warga sekitar Katulampa juga kena dampaknya. Hujan terus menerus, dibarengi dengan pohon yang terbawa arus, cukup sampai maksimal 630.000 liter saat itu debit banjir. Andi Sudirman said the water in Katulampa will reach Jakarta in less than 12 hours, which makes every second counts. Since every second counts, every piece of info always mattered. Kita harus siap siaga 24 jam. Kalau hujan malam hari, terjadinya hujan di kawasan puncak, kita harus monitor, harus sigap memberikan informasi ke terutama dinas terkait di Kota Bogor, Depok, dan Jakarta. Relawan-relawan. Makanya kami dengan BPBD Kota Bogor, Depok, dan Jakarta, dengan Basarnas, selalu komunikasi. Berapa tinggi muka air Katulampa? Bagaimana hujan di Katulampa? Ini patokan kami tidak lepas dari BMKG juga. Hujan daerah mana di kawasan hujan yang siaga, itu kita sampaikan. Katulampa is just one of many stakeholders that is connected by Ciliwung River, and the shared desire to save lives and mitigate disaster impact. This includes Hidayat, founder of Friends of Ciliwung, a volunteer community that clean the banks of Ciliwung River. Ada grup WA-nya lancar. Gitu. Kayak tadi kita mau turun hari ini, kita udah cek TMA di Katulampa, kita udah cek TMA di Jembatan Panus aman. Nah, itu menjadi patokan kami ketika kami mau ada tamu. Andi Sudirman has devoted most of his life for Katulampa, even often more than his own family, all to save lives. And yet, sometimes he feels like a failure. Kalau merasa gagal di saat banjir, karena Bendung Katulampa sesuai fungsinya.
bukan pengendali banjir, tapi warga Bekasi kebanjiran, warga Jakarta kebanjiran. Ini semua prihatin sekali, miris sekali. The failure certainly cannot be blamed on to Andi Sudirman and the watchers of Katulampa alone, while heavy rainfall is a natural hazard. The real deal comes from the people, who are sometimes still littering the river. Ada sebagian kecil ada yang kalau kita buang sampah di sini, warga saudara kita dihilir kena dampaknya, mangpat meluap, banjir. Nah, seperti itu. Kan kembalikan ke faktor keimanan mereka, sampaikan lagi. Ini tuh loh, kebersihan itu kebagian daripada iman. Makanya kita jangan bosan-bosan menjadi orang yang bawel. Harapan kami ada semacam gerakan anti banjir itu harus seperti apa. Makanya kami sering komen, sering sampaikan ke pimpinan-pimpinan kami, tolong dijaga lingkungan sekitar kita. Tanda kutip, alam kita jaga, alam akan menjaga kita. 38 years devoting in Katulampa, a good night's sleep seems to be a luxury for Andi Sudirman when the rainy season comes. And yet, he still did it because it is more than a job. It is a calling. Kalau dalam hati saya, suatu pengabdian tanpa batas untuk warga itu cenderung nilainya itu tidak berharga lebih-lebih. Tidak mengharapkan nilai dari manusianya, tetapi Tuhan mungkin kepada Yang Maha Kuasa. Mudah-mudahan bermanfaat untuk hajat orang banyak. Itu aja. From Katulampa, lots of waters are flowing to the other end. Along with it is a humble plea that alertness is not the responsibility of one. Instead, a responsibility of all. Makanya kita jangan bosan-bosan menjadi orang yang bawel. Walaupun bawel, jangan buang sampah, dalam hal itu buat untuk kebaikan. Awas nih banjir, sigaplah warga di hilir. Awas seperti itu. Jangan menebang pohon-pohon atau hutan seperti itu. Jaga lingkungan kita. Makanya kita jaga alam, alam akan menjaga kita.